Las hiperemociones profundamente arraigadas y apegadas de ellas trabajan y se esfuerzan mucho para mí. Las hiperemociones profundamente arraigadas y apegadas de ellas trabajan y se esfuerzan mucho para mí. Las hiperemociones profundamente arraigadas y apegadas de ellas trabajan y se esfuerzan mucho para mí. Las hiperemociones profundamente arraigadas y apegadas de ellas trabajan y se esfuerzan mucho para mí. Las hiperemociones profundamente arraigadas y apegadas de ellas trabajan y se esfuerzan mucho para mí. Las hiperemociones profundamente arraigadas y apegadas de ellas trabajan y se esfuerzan mucho para mí. Las hiperemociones profundamente arraigadas y apegadas de ellas trabajan y se esfuerzan mucho para mí. Porque las hiperemociones profundamente arraigadas y apegadas de ellas trabajan y se esfuerzan mucho para mí. Porque las hiperemociones profundamente arraigadas y apegadas de ellas trabajan y se esfuerzan mucho para mí. Porque las hiperemociones profundamente arraigadas y apegadas de ellas trabajan y se esfuerzan mucho para mí. Porque las hiperemociones profundamente arraigadas y apegadas de ellas trabajan y se esfuerzan mucho para mí. Porque las hiperemociones profundamente arraigadas y apegadas de ellas trabajan y se esfuerzan mucho para mí. Porque las hiperemociones profundamente arraigadas y apegadas de ellas trabajan y se esfuerzan mucho para mí. Porque las hiperemociones profundamente arraigadas y apegadas de ellas trabajan y se esfuerzan mucho para mí. Porque las hiperemociones profundamente arraigadas y apegadas de ellas trabajan y se esfuerzan mucho para mí. Porque los sentimientos profundamente arraigados y apegados de ellas trabajan y se esfuerzan mucho para mí. Porque los hipersentimientos profundamente arraigados y apegados de ellas trabajan y se esfuerzan mucho para mí. Porque los hipersentimientos profundamente arraigados y apegados de ellas trabajan y se esfuerzan mucho para mí. Porque los hipersentimientos profundamente arraigados y apegados de ellas trabajan y se esfuerzan mucho para mí. Porque los hipersentimientos profundamente arraigados y apegados de ellas trabajan y se esfuerzan mucho para mí. Porque los hipersentimientos profundamente arraigados y apegados de ellas trabajan y se esfuerzan mucho para mí. Porque los hipersentimientos profundamente arraigados y apegados de ellas trabajan y se esfuerzan mucho para mí. Los presentimientos profundamente arraigados y apegados de ellas trabajan y se esfuerzan mucho para mí. Los presentimientos profundamente arraigados y apegados de ellas trabajan y se esfuerzan mucho para mí. Los presentimientos profundamente arraigados y apegados de ellas trabajan y se esfuerzan mucho para mí. Los presentimientos profundamente arraigados y apegados de ellas trabajan y se esfuerzan mucho para mí. Los presentimientos profundamente arraigados y apegados de ellas trabajan y se esfuerzan mucho para mí. Los presentimientos profundamente arraigados y apegados de ellas trabajan y se esfuerzan mucho para mí. Los presentimientos profundamente arraigados y apegados de ellas trabajan y se esfuerzan mucho para mí. Los presentimientos profundamente arraigados y apegados de ellas trabajan y se esfuerzan mucho para mí. Los presentimientos profundamente arraigados y apegados de ellas trabajan y se esfuerzan mucho para mí.